Aja khamataiya paobing hāngmine. 12th Manipur Polo International Tournament mapam Kangjeibungli haophok haira. MU li International Conference rungmi haira. Kala, sorkarna mangachonmi sālala, saikashinaobingna athum khalatta ringkhavai ngarānda lei jihaira. Leikhyang zin, aja ISTV Tangkhul pao phapha kachi ina pāmili, pao nganāngarumsa. 12th Manipur Polo International Tournament aja mapal Kangjeibungli haophok haira. Haokaphok ceremony chili Chief Minister N Biren, Sports Minister Letpao Haokip, Tourism Corporation Manipur Limited wui Chairman Dr. Sabam Ranjan, kala SBI North East Circle wui General Manager Sunil Kumar Tandon athumla rāzanga. Haokaphok ceremony chiwui akaya kasāda cultural program ngatateidali sāchithei haira. Chief Minister na matuimida polo kaho game hi Manipur wui eina haokaphok hi ithumwui mai kahak akhana kachi eina ngasoda achālakha Manipur hi British wui colonial rule azingli khalei atamli wungnaobing eina British shipaibingwui alungli game hiwui match tarākha ngareo kahaina. Kala chiwui thili apam ngatateidali ngayaovā kahaina da hānga. Polo khangareo hi state hiwui ngashanli khangashik tarākha leiya kachi eina ngasoda pony shimān haokida khalei, chiwui eina ngākmi khavai kala preserve sāmi khavai state sorkarna khuikā khangayi pheikar ngatateida khuikāda lei da hānga. The goals at every Pedro Lara, Chad, the mounted umpires, the referee, Alexandro. I take this opportunity to express our commitment in preserving the Manipuri pony. The government is conscious and will implement the philosophy of the pony policy, which was introduced recently in letter and spirit. We organize the Manipuri Polo International annually as a part of Sangai Festival. In the past, we have had the privilege of hosting teams from South Africa, Chile, Kenya, Argentina, France, Poland, Germany, Australia, Thailand, Morocco, and others. It is our endeavor to invite teams from different continents every year. I also take this opportunity to appreciate the effort of the Horse Riding and the Polo Association of Manipur for taking up the initiative for the preserving and the promoting of our cultural heritage, which has been passed on from generation to generation. Ajawui khare match chili Uruguay eina USA ngareolaga Uruguay na USA li 3 by 1 eina yuihaira. We're very happy. And we are so impressed to see these stocky little ponies. Business sector li maikhayā samphanga jiakha mibingna ngachang kashi maleimala ot kasā darkar sāya da Speaker Y Khemchand na phongshok haira. Tui hi Recent Trends in Business Management and Sustainable Development kachi maramli aja Manipur University li International Conference akha rungkhami atamli phongkashokna. Conference chi Manipur Institute of Management Studies, MIMA, Manipur University eina North Eastern Management Association, NEMA na ngarumda rungmi kahaina. Speaker Y Khemchand na ngarumsangluishitta Centre kala State sorkarna saklāk eina khuida lei, akha state hi business management li chumeithui kachi apam khuishapra da hānga. I have to learn how speaker to be act. So I went to parliament for, I mean, speakers training. So what I mean is, for sustainable development and well management of business, we need a will of the government and of the individuals and entrepreneurship. So if this all both work together honestly with a will, I think India can be saved. Manipur University wui Administrator Charnel Singh nala matuimida International Conference chiwui eina tamkakhui katonga otsak eina sāshok akha china state hiwui mibingli kankhana tarākha samphangngasakra da hānga. we are able to enforce and ask people who pollute, they should pay. If that happens, we are able to internalize the cost of pollution, and that helps in going towards sustainable development. People will not pollute. Sorkarwui eina khangachon masamphangsālala saikashinaobingna ringkhavai apong ngatateida ngarāndalei. Chiwui ngachaili Heirok Part 2, Mayai Leikai Thoubal District wui eina kharā Khundrakpam Sanjit Kumar na 1999 li cycle accident kashokli sāzi kahaiwui eina thuilaga seishi haisālala awui ringkhavai apong akha sāda naoshinaobingli lairik tamchitheidalei. Accident kashok chili awui apheili chakshilāk eina sāzi kahaiwui vang aja rāshungda mazatpaila leidalei. Social Welfare Department na 2005 atamli a hi seishi kahai mina da certify sāmi kahaina, kala chiwui athishurda disability benefit bing samphang khavai Social Welfare Department li application misang kahaina kha, aja rāshungda kankhana akhala masamphangmana da Sanjit Kumar na hānga. Ana phongshok luishitda seishi kahaiwui vang sorkarna khami masamphangsālala ana District Hospital Thoubal li December 2017 li disability benefit wui vang apply sākahaina kha, khikha masamphangmana da hānga. Ana seishi haisālala awui pareiva kala naongarāwui vang mi khangateili lairik tamchitheida langphei khuiya da hānga. A kathā saikashinaobingli sorkarna khangachon misi kaja state hi reikasang mangā shong zāvāpaira kaji eina ngasoda talent khaleiya katamnao semshok khavai ana katamnaobingli lairik tamchithei fura jihaira. Then, ꯀꯩꯅꯣꯗ 2-3 ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ matric pass ꯇꯧꯈꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯦꯗꯤꯂꯦꯟꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ founder ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯧ ꯄꯨꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯗꯌꯥꯅꯟꯗꯀꯣ, ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯑꯩꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯟ ꯑꯥꯔꯃꯤꯗꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯣꯏ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ 2003, 4, 5, 6 ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯕꯦꯆꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯁꯨꯝ ꯑꯣꯏ꯫ Otpamwui eina ngasām kahaiya IAS officer AR Khan na phongshokta BJP wui policy kala program li makapen khaleiwui vang ngasām kahaina da hānghaira. Tuihithop Khetri Leikaili awui shimli paomibingli khararchan kasā atamli phongkashokna. Rida party chiwui Vice President phungkasā AR Khan na party spokesperson li ngakaoda, ana party chiwui eina ngasām kahai chili ang ayung makhaleiya khangui mamatui phapha khavaila hānghaira. Chikathā otsak kasā china National Party chili maishi ngasakpaida leiya da hānghaira. ꯒꯤ policy programꯗ ꯄꯦꯟꯖꯗꯕꯗꯒꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯇꯣꯛꯆꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ, party ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯁꯣꯛꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯑꯋꯥꯏ ꯑꯈꯨꯝ ꯇꯧꯅꯕ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ dignity ꯑꯃꯁꯨꯡ integrityꯗ ꯁꯣꯛꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯖꯩ꯫ Khoubum eina Lupanglongwui ngachaili aja ngathor pung 11:30 kathā atamli ZUF eina NSCN-IM wui alungli ngakap ngarok haira. Kha arui rāshungdawui alungli kathi kasār shok kahai pao masamphangmana. Arui ithumna kashu break khuingarumsa. Your soul reeks of journeys, feeding on the unknown. The thrill of unfamiliar. Let Drives be your home. Nexa. Manipur Sangai Festival 2018. ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ tourism industry ꯆꯥꯎꯈꯠꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁꯉꯥꯏ Festival ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯕꯦꯝꯕꯔꯒꯤ ꯇꯥꯡ 21ꯗꯒꯤ 30 ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡ, ꯍꯠꯇꯥ ꯀꯥꯡꯖꯩꯕꯨꯡ, ꯈꯨꯃꯟ ꯂꯝꯄꯥꯛ, ꯂꯝꯕꯣꯏ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯈꯣꯡ, ꯀꯩꯕꯨꯜ ꯂꯝꯖꯥꯎ, ꯃꯥꯎꯅꯆꯤꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜ ꯑꯍꯜꯂꯣꯟ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯕ adventure sports ꯑꯃꯗꯤ tour program ꯀꯌꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯕ festival ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ Pao nganāngarum luishitsa. Sangai Festival rungda khalei Hatta Kangjeibungli stall shokhavai Tourism Department na khamayā mikahai thili, athumwui stall chi apam khangateili hongvā khavai kakaso chili Disabled Development Association na maringkaphā phongshok haira. Association chiwui General Secretary Mohammad Yunus Khan na paomibingli khararchan kasā atamli phongshokta, Tourism Department wui official bingna aya athumwui stall chili pamkhavai chizimi kahai thili rāpamkhavai ngarān ngayei sāphok hai kasāna kha department chiwui official khangatei akhana aja ngathor stall chi apam khangateili hongthui khavai kaso haowa da hānga. ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯌꯥꯎꯔ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯍꯪꯀꯥꯟꯗ Bank of Indiaꯗ ꯍꯪꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯤꯗ ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯁꯤꯗꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏ, ꯁꯤꯗꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯣ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟ ꯃꯤꯅ ꯁꯤꯗꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗ, ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯌꯥꯕ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯖꯒꯥꯁꯤ ꯅꯪ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯑꯌꯥꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥꯎ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯁ꯭ꯇꯣꯜꯁꯦ ꯃꯁꯥ ꯈꯪꯅ ꯁꯤꯗꯣꯛꯄ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯤꯌꯣꯝꯅꯣ ꯁꯤꯅꯤꯗ꯫ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯗꯤꯁꯦꯕꯜꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯍꯟꯊꯅ ꯌꯦꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯦꯃꯣꯔꯦꯟꯗꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯤꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯉꯥꯏ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯗꯤꯁꯦꯕꯜꯒꯤ ꯐꯤꯗꯥ ꯄꯤꯗꯕ ꯑꯁꯦ ꯁꯔꯀꯥꯔꯁꯦ ꯗꯤꯁꯦꯕꯜꯁꯤꯡꯕꯨ ꯗꯤꯁꯀ꯭ꯔꯤꯃꯤꯅꯦꯠ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯣꯏ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯤ, ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯅꯤ, ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯣꯏ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯁ꯭ꯇꯣꯜ ꯐꯝꯃꯁꯨ ꯌꯥꯏ, ꯐꯝꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏ, ꯗꯤꯁꯦꯕꯜꯁꯤꯡꯕꯨ ꯗꯤꯁꯀ꯭ꯔꯤꯃꯤꯅꯦꯠ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯗꯤꯁꯦꯕꯜꯁꯤꯡꯕꯨ ꯈꯣꯡꯒꯣꯏꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯦ, ꯁꯉꯥꯏ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜ ꯁꯤꯜꯁꯦ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯇꯥꯏ꯫ Joint Committee on Inner Line Permit System Manipur na lairik akha mishokta Manipur Bhavan Kolkata li ngathumda appointment khuida khalei chi mamayāmara jihaira. November tarik 6 li GAT Government of Manipur na Manipur wui mibingwui vang chishatmi kahai akhala maleimana kachi eina ngasoda notification chi zimiksho 10 thang kasei sangphalungra da hānghaira. DRC wui azingli disciplinary action khuimi phalungra kala Manipur Bhavan katongali office memorandum mishok phalungra dala hānghaira. Hiwui maramli zakashi mashokranglakha solution khuirāmi khavai JCILPS na hānghaira. Government Aided College Association matina aja Waikhom Medical College, Thoubal SK, Women's College, Nambol, South East Manipur College, Komlathabi kala Moreh College chi full-fledged government college sāda upgrade sāmi khavai Waikhom Medical College Thoubal li sit-in protest khuikahaira. Association chiwui President Jana Shyam na Education Youth Department li ngakaoda government college bing chiwui khanaowa verification report misang khavai kala college bing chi full-fledged government college sāda kathakwui alungli upgrade sāmi khavai hānghaira. ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ verification process ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ, ꯊꯥ ꯇꯔꯦꯠ ꯅꯤꯄꯥꯟ ꯁꯨꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ report ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯥꯡꯈꯠꯇꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯀꯣꯂꯦꯖꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯟꯚꯔꯁꯟ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯄꯟꯕ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣꯂꯦꯖꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯝꯕ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯑꯃ ꯂꯧꯖꯔꯦ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛꯇꯣꯔꯦꯠꯅ, ꯗꯥꯏꯔꯦꯛꯇꯣꯔꯦꯠ ꯏꯗꯨꯀꯦꯁꯟ ꯌꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯚꯦꯔꯤꯐꯤꯀꯦꯁꯟ ꯄ꯭ꯔꯣꯁꯦꯁ ꯑꯁꯦ ꯊꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯒ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯊꯥꯒꯠꯄꯤꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛꯇꯣꯔꯦꯠꯀꯤ ꯒꯦꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤ ꯐꯝꯃꯤꯕ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯠ-ꯏꯟ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯁꯁꯦ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛꯇꯣꯔꯦꯠꯀꯤ ꯒꯦꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯝꯖꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛꯇꯣꯔꯦꯠꯀꯤ ꯒꯦꯠ ꯁꯣ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯖꯒꯅꯤ꯫ Khamataiya paobing hāngmiluishitli. 12 Manipur Polo International Tournament mapam Kangcheibungli haophok haira. MU li International Conference rungmi haira. Kala, sorkarna mangachonmi sālala seikashinaobingna athum khalatta ringkhavai ngarānda lei jihaira. Aja ngazin ISTV na khami pao hili ngachang haira, nganāda khalei saikorali mangphāmi sāraosa.